Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil wahidi bi dzatihi wa sifatihi alladzi ba'atha sayyidina Muhammadan lil khalqi bi tauhidi bi barihi ayatihi wassalatu wassalamu ala urusil rusuli sayyidi kulli man laka alaihi siyadah wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum fil husna wa ziyadah, amma ba'd. Yang ulun muliakan bapak-bapak, ibu-ibu, saudara, saudari, hadirin hadirat yang semoga selalu dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah kita dapat berkumpul kembali di tempat yang mulia ini, yaitu dengan tujuan membaca kitab Sifat 20. Tujuan kita membaca kitab Tauhid supaya keyakinan kita itu jazim atau mantap, karena itu yang dituntut fardu ain bagi kita. Kemudian salawat serta salam kita aturkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita teruskan pembahasan kita tentang dalil. Qala musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi 'ulumihim fid dharain amin. Berkata pengarang Al-Habib Utsman bin Yahya, adapun arti dalil yaitu barang yang menunjuki atas kebenaran suatu barang. Arti dalil itu, ujar Sidin, sesuatu yang menunjukkan akan benarnya sesuatu itu. Jadi ngaran dalil itu sesuatu yang membuktikan akan kebenaran sesuatu. Adapun dalil wujudnya Allah Ta'ala dengan segala sifatnya adalah itu memadai dengan dalil ijmali, yaitu adanya bumi, langit, barang yang ada di dalam keduanya. Kemudian dalil secara jumlah atau secara global, adanya Allah Ta'ala itu yaitu adanya langit dan bumi serta seluruh isi alam ini. Apa aja yang ada di langit, di bumi, bintang, tata surya dan lain sebagainya itu menunjukkan adanya Allah. Contoh nang hal halus nang para kita aja dulu. Umpamanya rihal. Ini rihal yang lihat ulun anda di kitab ini adalah nama Allah. Secara akal dulu pasti ada nama Allah. Tukang nama Allah. Kawalah kita melihat tukangnya wayah ini kawalah. Ada kawal lantaran terbatasnya penglihatan kita, ingat nang sekeliling kita nih aja, nang di muka aja kita mau melihat. Lain nabi itu kau melihat nang di muka, nang di belakang, nang zahir dan nang batin, nabi kau melihat. Kita ada kawal. Jadi rihal nang halus ini ada nang maulah. Ada mungkin bagi orang yang berakal memadahkan umpamanya rihal ini terjadi dengan sendirinya, datang kayu, ditiup angin, datang paku, lato-lato, timbul jadi rihal, maulah. Orang berakal pasti menjawab, jadi mau, pasti ada yang maulah. Itu secara akal dahulu. Jadi adanya Allah Ta'ala ini buktinya bumi dan langit serta seluruh alam. Alam itu masih Allah, sesuatu yang selain Allah itu alam-alamnya. Jadi setiap kita melihat sesuatu pasti ada nama Allah. Secara apa? Berarti pasti ada nama Allah, ada mau jadi dengan sendirinya. Seperti orang yang kada beragama memandang alam ini terjadinya dengan secara kebetulan, terjadi dengan sendirinya, ada mau. Contoh yang secara kebetulan mungkin kalau sekali dua kali itu kebetulan. Contoh umpamanya orang berjalan kawan-kawan, lapar parut kawalungan, imbah makan anak bayar, nah jakawan kebetulan saripiku tertinggal, nah kita bayarin umpamanya. Nang kedua berjalan pulang, makanan pulang, nah jakawan
kebetulan saya itu tertinggal pun aku ada membawa duit. Yang kedua ini kita ragu sudah. Kalau 10-20 kali tak tinggal terus duit, berarti itu sini aja kawan tadi. Kayak itu juga alam ini nang halus saja, perihal, piring, sajadah. Yakin kita ada nama Allah, ada mau jadi dengan sendirinya pasti ada nama Allah. Alam kayak itu juga kadang mau terjadinya secara kebetulan. Hari-hari 24 jam silih berganti matahari, berganti dari timur ke barat, terbit dari timur ke barat setiap hari. Maulah kebetulan. Kalau sehari 2 hari pas mungkin kebetulan. Nih berapa ratus tahun sudah dari timur ke barat, dari timur ke barat. Secara ilmu falak bulan itu beredar 29 hari beberapa jam. Pas peredarannya bulan, setiap bulan pas matahari titir setahun 12 bulan. Berarti ini ada nama atur, bukan kebetulan. Nah, bukan seperti pahaman orang-orang yang kada beragama, orang yang kada percaya lawan Tuhan, bahwasanya seluruh alam ini terjadi dengan kebetulan. Kalau kebetulan itu sekali 2 kali itu kebetulan. Nah kalau ini diatur sehari 24 jam. Terbit matahari dari timur ke barat kamarian, besokan dari timur pulang ke barat kamarian. Pas jamnya, pas aturannya, berarti ada nama atur. Kalau nang riha, nang halus ini aja kita yakin ada nama Allah, apalagi nang banda nang kegenalan ini. Alam, gunung, lautan, bumi, langit, bintang, pasti ada nama Allah. Dengan peredarannya tadi tinang rapi benar, enak. Matahari itu pas bila jamnya timbul, ini pasti ada nama atur, nama maha kuasa. Nah berarti Allah Ta'ala itu pasti ada, yakin kita sudah. Sebelum kita memasuki membahas tentang sifat 20 yang wajib bagi Allah, kita harus di dalam hati yakin dulu Allah Ta'ala itu ada. Sebelum kita membahas tentang sifat Allah Ta'ala, tentang sifat zatnya Allah Ta'ala. Kalau kita memandang segala sesuatu itu ada nama Allah, berarti diri kita ini pun ada nama Allah. Kita ini makhluk, berarti Allah Ta'ala nama Allah kita. Setiap sesuatu itu masih wallah, sesuatu yang selain Allah, sesuatu yang selain Allah itu ada yang mencipta. Firman Allah Ta'ala, inna fi khalqis samawati wal ard wa ikhtilafil laili wan nahar la ayatil liulil albab. Artinya bahwa di dalam kejadian segala langit dan bumi, bersalahan malam dan siang, sesungguhnya itu menjadikan petunjuk atas keadaan Allah Ta'ala yang menjadi sekalian. Yang demikian itu bagi orang yang ada mempunyai akal pikiran adanya. Dalam Al-Quran diciptakannya langit dan bumi, kemudian silih bergantinya malam dan siang, itu menunjukkan adanya Allah Ta'ala bagi orang-orang mempunyai akal atau orang-orang yang berpikir. Jadi kita melihat apa kejadian ini berarti bagusnya angin berhembus, kita merasa sebenarnya itu gawian daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala yang mengatur, yang menciptakan. Ingat kita lawan Tuhan. Kenapa? Karena Allah Ta'ala itu pasti ada. Dan dinakal dari ibarat Imam Suhaimi dengan maknanya, adapun ma'rifatullah dan ma'rifatir Rasul, artinya mengenal Allah dan mengenal Rasul, terhenti atas pengetahuan 3 perkara. Yang pertama tersimpan di dalam hukum akli, yaitu wajib, mustahil dan jaiz. Maka dari itu wajib diketahui akan 3 perkara ini didahulukan atas sebutan 20 sifat, ditambah lagi
Di sini sebutan hukum syar'i dan hukum adi karena boleh dapat kebedaan satu sama lain adanya. Sebelum kita membahas sifat 20, karena kita membahas hukum akli, kita jelaskan dulu jasidin apa yang ada di dalam hukum akal, hukum akli itu. Kenapa jadi kita pakai hukum akli? Karena kada sabarataan orang langsung beriman. Nah, orang-orang kafir tuh kayaknya betakun kayak apa Allah. Nah, maka dibahaslah dengan hukum akli. Kalau kita utarakan hukum nakli, hukum Al-Quran, mungkin hanya ada percaya dengan Al-Quran. Nah, ujar musani hukum akli, hukum akal. Diriwayatkan bahwasanya ad-dinul aqlun, la dina liman la aqlalah. Agama itu memerlukan akal yang sempurna. Dan kada kawa menerima agama kecuali orang yang mempunyai akal yang sempurna. Jadi orang kada kawa beragama secara sempurna kalau akalnya kada sempurna. Makanya di dalam hukum syariat itu, apabila orang itu kada berakal, boleh kada sembahyang, boleh kada puasa, boleh dan lain sebagainya, gugur taklifnya, gugur kewajibannya lantaran dia kada berakal. Karena agama itu memerlukan akal. Dengan akal kita menjadi bijaksana dalam beragama. Suatu ketika pernah sahabat Nabi bagaimana di masjid terus. Jadi sahabat Nabi ini bagaimana di masjid terus, sembahyang, puasa di masjid, ada terus di masjid. Lalu Nabi memarahi lawan sahabat tadi, wahai fulan, itu adalah besi bini, besi anak. Ingin ya Rasulullah ada. Ajar Nabi, kulli syai'in haqqun wa ata kulli dhi haqqin haqqahu. Nah, maka itu ajar Nabi boleh kah? Nah, setiap sesuatu ada haknya, bini ada haknya, anak ada haknya untuk dididik. Jangan di masjid melulu. Nah, ada masing-masing mempunyai hak. Jadi harus dilaksanakan haknya tadi. Makanya Sayyidina Abu Bakar itu setelah diangkat menjadi khalifah, sidin kada berguguringan lagi, siang mengurusi umat, malam beribadah. Bila mulai fajar, ini keliling malam itu melihat keadaan rakyat sidin, keadaan umat. Kalau mana perlu dibantu, disahan sidin seorangan, gandum itu diatari di muka rumah. Nah, setelah sidin meninggal, hanya tahu pada dia lagi matahari di muka lawang gandum. Jadi amalan Tuan Guru Bahari itu bisa tuh bersedekah, bisa juga ada ketahuan. Tuan Guru Haji Jainal Ilmi yang di Kalamayan pernah suatu ketika sidin biru bulu sekalinya napa setelah sidin meninggal hanya nang tahu tuh berkisah sidin mata akan beres lawan orang miskin mah banyak ada dedeyan orang taranja dedeyan petilantang sidin mata akan beres orang malam dia tahu orang sih penuh bersedekah. Jadi akal itu sangat penting bagi agama. Akal itu harus dibimbing oleh agama, kada boleh paling agama apabila dibimbing oleh akal maka kayaknya bisa berubah-ubah agama. Tetapi bila akal dibimbing oleh agama maka akan menjadi sempurna. Di dalam hukum akli itu ada 3 macam. Yang pertama wajib, yaitu barang yang tak dapat pada akal tiadanya. Jadi harus ada mau kada ada. Artinya wajib hukum di dalam ilmu tauhid itu bila wajib, nah wajibnya bukan hukum syar'i, digawi berpahala, ditinggalkan berdosa kada. Di dalam ilmu tauhid bila wajib bagi Allah artinya wajib ada, kada mau kada ada. Kemudian mustahil yaitu barang yang tak dapat pada akal adanya, kada mungkin ada itu ngarannya mustahil. Kemudian jaiz yakni harus yaitu barang yang sah pada akal adanya dan tiadanya. Jadi jaiz ini di dalam ilmu tauhid bisa ada, bisa kada ada, itu jaiz ngarannya.
Kalau wajib itu harus ada, kalau mustahil ada mungkin kadada, ada boleh ada. Nah kalau jaiz boleh ada, boleh kadada. Kenapa kita membahas ilmu usuluddin, ilmu tauhid itu secara akli, kemudian dibarengi dengan dalil agama, supaya jangan sama lawan Mu'tazilah. Mu'tazilah itu akal aja melulu, ditiadakannya sifat-sifat Allah. Yang penting akal. Nah kita Imam Asy'ari, Imam Maturidi, Ahlussunnah wal Jamaah secara akal dan secara dalil Al-Quran dan hadis. Akal, dengan akal kita kau mengetahui sesuatu yang kada terlihat. Contoh, buah durian. Buah durian kita hendak durian yang masak. Lalu akal kita tahu tuh nang mana nang masak, nang mana nang kada. Kayak apa caranya? Ujar akal, ada cirinya, ada tandanya. Oh berbau umpamanya, bau harum, bau durian. Nah, berarti akal tadi tahu mengetahui nang dibalik nang kada kita lihat. Umpamanya kita hendak kastila masak. Di atas pohon itu kada tahu kita nang mana nang masak, nang kada akal nang tahu. Oh cirinya ujar akal kuning, diciri oleh malaikat kuning. Jadi Allah Ta'ala cuma mengulahkan cirinya itu. Sama kita hendak pulang ke Banjar kena belok kanan ya. Kita melihat rambunya tahu udah ini macam belok kanan. Karena ada simpang 3, belum lagi kita tambah simpang 3 sudah ada tandanya bundaran. Ada masjid. Tandanya yang kita lihat itu yang menunjukkan adanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akal ini kau melihat sesuatu nang kada terlihat, nang mengetahui sesuatu nang kada kau kita lihat. Timbul bau harum, oh berarti ada yang harum. Mina bau aneh, kawan takantut sekalinya. Bisa juga. Nah, jadi akal ini sudah mencerna. Jadi akal itu hukum pasti. 1 tambah 1 2. Nah, bila ada orang bertakun 1 tambah 1, kada perlu berpikir lagi, memang 2 sudah hasilnya. Nah ini akal ini pasti. Jadi akal ini menjelaskan, hukum akli ini menjelaskan sesuatu barang sehingga menjadi kita yakini. Umpamanya pada diri kita, mana aja bukti Allah mengatur pada diri kita nih. Nah aku nak bergerak seorang tangan kawat kita. Tapi ada yang kada kawa kita atur. Contoh yang kada kawa kita atur di dalam diri kita, detak jantung. Ayo Bang kita tes. Aku nak begana dulu detak jantung 1,5 jam. Kita tes dulu. Aku kada nak berhinak sejam-jam dulu. Tahan nih. Abang mohon menahani. Kada kawa tapak sebehinak jangan nak mati ya. Nah, ini kada kawa kita ada. Berarti ada yang mengatur hinak, ada yang mengatur napas kita. Ujar ulama, napas kita sehari semalam itu sebanyak 360.000. Nah, ulama mah hitung, dokter mungkin nggak hitung. Jadi seandainya ditarik Allah Ta'ala 10 napas saja ya ngahungak tuh. Jangan enak. Jedanya lawas. Kan Allah Ta'ala mengatur itu. Bagus benar. Jadi di dalam diri kita ini nampak banget gawian Allah Ta'ala. Darah kita mengalir, tak luka kita. Jadi kita bagaimana darah jangan mengalir, kata kawa keluar harusnya. Siapa nama atur itu? Itu adanya Allah Subhanahu wa Ta'ala yang mengatur itu tadi. Kada kawa kita bakal hendak seorang. Nang adanya kudrat Allah, nang iradat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berarti yakin kita di dalam diri kita ini Allah Ta'ala yang mengatur kita. Jodoh, rezeki, maut dan lain sebagainya, seberitaan aturan Allah Subhanahu wa Ta'ala, supaya kita yakin bahwasanya Allah Ta'ala selalu mengatur kita setiap hari, setiap detik. Mengapa yang kita gawi itu adalah kodrat iradatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nang dahulu kita
begawi nang wayah ini kita begawi itu sebuah aturan Allah Ta'ala nang ampun gawe. Dahulu inya pak ibadah wayah ininya maksiat, ada juga nang dahulu maksiat inya pak ibadah, seberatan itu malihatakan gawian Allah Subhanahu wa Ta'ala lawan makhluknya. Jadi kada kawa kita kada wani mawadah seberatan tu gawian Tuhan yang berlaku pada hamba tadi. Kada wani sedikit kita mencela. Nah, kalau kita amar ma'ruf nahi munkar tetap kita lakukan. Kenapa seberatan itu hakikatnya adalah aturan Allah Ta'ala, tetapi jahirnya Allah Ta'ala mau uji lawan kita wani kada amar ma'ruf nahi munkar. Paling rendah iman apa? Dalam hati barang kada setuju. Ini ujian bagi orang yang beriman, ujian bagi orang yang taat. Inya dalam hatinya inya tetap kasih sayang lawan hamba Allah. Jahirnya inya melaksanakan perintah Allah. Gitu. Sehingga agama kita sangat melarang merusak akal. Bahkan di dalam hadis di riwayat Imam Ahmad itu orang yang merusak akal dengan minuman keras, umpamanya dengan apalagi ganja, dengan makanan, dengan minuman, dengan pekerjaan aku pakan kepala umpamanya supaya stres. Kada gawian. Itu dilarang oleh Allah Ta'ala. Bahkan di dalam hadis itu orang yang mabuk itu 40 hari ada diterima sembahyang ibadahnya. Kenapa? Karena bahayanya merusak akal itu sampai-sampai bijinya bisa kada kenal lawan Tuhannya. Karena maksiat yang paling genal nang kadada ampunannya adalah mensekutukan Allah, mensyarikatkan Allah, judi, zina, mabuk dan sebagainya itu amun tobat aja pasti diampuni. Tetapi syirik, nah itu kadada ampunannya kecuali tobat berampih musyrik kepada atau mensyarikatkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi akal ini dapat melihat dari wayah ini sampai yang akan datang kawa memperkirakan melihat. Aku umpamanya bila hendak naik haji menabung 1 juta sebulan, berarti itu kalau 25 juta berarti 25 bulan 2 tahun sebulan atau kawan mendaftar haji. Nah, umpamanya. Nah, akal sudah tuh belum berarti 2 tahun. Nah, lalu ujar akal pulang kalau aku mendaftar haji wayah ini umur umpamanya 80 tahun, kira-kira ujar akal mendaftar mungkin wukufnya kayaknya di Padang Masyar. Kalau lawasan mantri, sholat mati ada di Padang Arafah, ada di Padang Masyar. Nah, jadi akal mencerna sehingga bila kita menabung sekian ujar akal kayaknya sekian. Kayak bibinian biasa barisan tuh. Barisan badan punya seminggu 100.000 kanannya sekian juta. Nah, boleh lah hukumnya barisan, nah tak pikir pelan tuh. Boleh aja. Haji bang barisan boleh lah jawabannya. Hanya ini ada macam-macam arisan haji. Boleh lah. Nah, kalau barisan haji itu di dalam kitab Qalyubi dijelaskan bahwasanya apabila kita nih kada ada duit karena arisan haji saturakan, pokoknya tulak hutangnya masih ada, harta kita yang kita tinggani kada kau bayar hutang, hajinya sah aja, tapi hajinya nya kada wajib haji, tetapi hajinya tetap hukum sah. Lalu kayak aku umpamanya barisan, kan terjadi ini bibinian barisan. Ujar si bandar umpamanya siapa hendak 4 arisan, tapi syaratnya bila kana memberi aku sekian atau aku harus kana pemulaan syaratnya, nah itu hukum riba itu. Tapi bila barisan kada mesti, maksudnya mbah kumpul siapa nang kana julung hendak memberi tarima boleh aja menerima, tuh hukum ujrah upah menerima upah bandar, upah sidin bakunyok tuh ada apa halal aja. Nang kada boleh itu bersyarat bila kita barisan
aku harus nang kanannya pemulaan, bila karena harus memberi aku, nah itu nang kada boleh. Tapi apabila kada berjanji siapa nang kana pemulaan maunya dikuncang itu nang kana hendak memberi boleh, halal aja hukumnya. Nang kada boleh itu ada syarat di dalam arisan itu. Bila barisan harus nomor 1 kan, atau syaratnya harus memberi sekian, nah itu nang kada boleh. Kalau umpamanya sepakat saja, oh si anu kayak apa mun si anu berdahulu karena aku harus beritaan, nah kada bapak, itu ngarannya musyawarah. Ini belum lagi terjadi berkuncang boy atau anu, sudah ada syarat harus ini harus itu, nah syarat itulah nama Allah jadi riba. Kemudian kita teruskan kepada hukum syar'i, hukum syara', karena berbeda antara hukum akli dan hukum syar'i. Arti hukum syara' yaitu perintah Allah Ta'ala dengan perbuatan mukallaf karena memberatkan perintahan Allah tadi, maka dikata itu khitab taklif. Kedua, menentukan sebab atau syarat atau mani, maka itu dikata khitab wad'i. Jadi hukum syara' itu ada khitab taklif, ada khitab wad'i. Yakni dua ditaruh oleh Allah Ta'ala hukum itu, maka terbahagi hukum syara' dengan dua makna ini atas 7 bahagian yang tersebut di bawah ini. Hukum syara' itu jumlahnya ada 7, karena ada 5 secara hukum, karena di dalamnya tuh ada 2. Yang pertama wajib artinya barang yang dapat pahala jika dikerjakan dan dapat dosa jika ditinggalkan adanya. Tahu aja kita sudah, bila wajib digawi berpahala, kada digawi ditinggalkan berdosa. Sunat artinya barang yang dapat pahala jika dikerjakan dan tidak dapat dosa jika ditinggalkan. Bila digawi berpahala, kada digawi kada apa-apa, itu sunat secara syara'. Haram artinya barang yang dapat dosa jika dikerjakan dan dapat pahala jika ditinggalkan karena Allah, karena takut pada Allah Ta'ala. Jadi haram ini bila ditinggalkan berpahala, jadi bila digawi berdosa, bila ditinggalkan berpahala. Tetapi syaratnya dengan dapat pahala tadi dengan takut kepada Allah. Kita umpamanya hendak main judi, pas lalu bintuha apa ada jadi gitu ya. Nah itu karena bintuha umpamanya kada berpahala. Nah ini yang dimaksud karena Allah tadi. Kemudian makruh artinya barang yang tiada dapat dosa jika dikerjakan tapi dibenci oleh Tuhan, dan dapat pahala jika ditinggalkan dengan karena Allah Ta'ala. Makruh ini dibenci Allah bila digawi tapi kada berdosa. Nah bila kita kada gawi karena Allah, berpahala kita, itu makruh. Kemudian mubah artinya harus pada syara', yaitu barang yang tiada dapat pahala jika dikerjakan atau ditinggalkannya dan tiada dosa jika dikerjakannya, nah, atau ditinggalkannya. Jadi mubah ini digawi kada berpahala, ditinggalkan kada berpahala. Nah, tetapi orang berilmu bisa merubah mubah ini menjadi pahala. Nah, contohnya inya makan supaya kuat, supaya sigar kau beribadah lawan Allah. Nah, asalnya mubah, asalnya dunia menjadi akhirat. Bisi motor, bisi rumah bagus, bisi mobil, itu dunia. Tetapi bila inya bisa menyatakan, oh aku bisi mobil nih kawa kami tulakan ke majelis taklim, ampih jadi dunia jadi akhirat tuh. Silahkan sayangi kada bapak, posote, enak besok motor itu kada bapak. Nah, tetapi bila aku bisi motor ini supaya sagen bagak, teman sebelah rumah umpamanya hiri lawan aku. Nah ini jadi dunia. Dunia tuh mengalihi pada waktu kita mati ngarannya dunia. Bila menyamani ya, pada waktu kita mati akhirat tuh ngarannya akhirat. Nah apapun yang kita miliki.
Jadi dengan ilmu sesuatu yang mubah, besi baju, oh aku baju besi, nah aku nukar baik, nang larang. Tujuannya apa? Mensyukuri nikmat Allah. Lain nih sama gue ini saya nukar baju nang larang juga nih. Oh, supaya agak nih kalah kawan di IG, larang kawan kasih. Nah, lalu di hatinya ada kebanggaan dengan bajunya tadi. Nah, berdua itu sama pada nukar baju larang, tapi lain nilainya di sisi Allah. Saikum akhirat, saikum dunia. Lalu kita melihat umpamanya ada orang-orang yang diistidraj oleh Allah Subhanahu wa taala. Orangnya maksiat terus gawian, tapi rezeki lancar, besi mobil, besi rumah berapa buah, awak pergi ke luar negeri, orangnya kada singgiringan, sihat terus, sembahyang kada, kayak apa itu? Nah itu namanya istidraj. Istidraj itu ibarat bahasa kita nampak ayam pedaging bah, dimakani tohok dulu, tapi takutan garing diobati supaya jangan garing, tapi sudah sampai waktunya ini sembeli orang tuh. Nah itu ngaran istidraj, lanjur dulu aja besi rumah sakarabaan, menantang Allah Ta'ala, bakal Tuhan sarabaan, ada di hukum-hukumnya, ngarannya istidraj. Oh Allah Ta'ala tidak berarti ini kada pasti. Nah, ibarat ayam pedaging tuh, ibarat kambing tuh diberi makan orang. Malam diulahkan orang kandangnya, kemudian malam dipandok orang supaya jangan bernyamuk, nyaman banget hidup. Maka sembahyang ada, puasa ada, lain sebagainya. Nah, kita takutan itu kalau itu ngarannya istidraj, anjuran Allah. Bila sampai waktunya disembelih orang lain lagi, kita takutan. Nah, kemudian ujar musannif sahih atau sah, artinya barang yang ada lengkap pada segala syaratnya dan segala rukunnya adanya. Jadi hukum sah itu bila syaratnya lengkap, rukunnya lengkap, maka hukum sah ibadah itu. Kemudian ada hukum batal. Batal artinya barang yang kurang syarat atau kurang rukun, yaitu lawanan daripada sahih atau sah juga adanya. Jadi bila ibadah kita kurang rukunnya, kurang syaratnya, berarti itu hukum batal, kada sah artinya. Nah inilah hukum Islam nang ada itu 5, seperti wajib, sunat, haram, makruh, mubah, itu aja hukum. Jadi kalau ada umpamanya kita mendengar ini bid'ah, ini maulid bid'ah, batahlil bid'ah, itu nambahi hukum ngarannya. Jadi orang nama nambahi hukum itu hukum orang itu nang bid'ah. Karena hukum Islam mulai zaman Nabi sampai wayah ini, hukum itu wajib, sunat, haram, makruh, mubah, itu aja. Ada bid'ah. Nah, bid'ah itu ngaran perbuatan. Dan perbuatan menurut kita bid'ah itu ada nang hasanah, nang baik, ada nang kada. Nah, contoh nang baik kenapa? Bahari di zaman Nabi Al-Quran itu ditulis kada betitik, kada bebaris. Oh ya ini seandainya kada betitik, kada bebaris, kita mau baris saja gini beno, lopot membaca, apalagi kada betitik. Ini fa-kah, qaf-kah, napa-kah? Ini non-kah, ba, ta-kah? Bisa kada jadi membaca Quran, lalu orang bari dititiki supaya bisa. Oh supaya nyaman lagi ditambahi baris ulang supaya yang tak salah. Nah, zaman Nabi kadada, lalu diadakan. Haram lah ini masuk neraka kalau orang menitiki. Jarum air ramat lalu ngarannya gitu. Nah, jadi hukum itu harus diletakkan kepada porsinya masing-masing. Nah, apa yang terjadi itu hanya oh itu wajibkah, sunnahkah, haramkah, makruhkah, mubahkah? Masuk bid'ah, dikit bid'ah. Nah, kita ini kan bid'ah kenapa? Karena ada dari zaman Nabi. Malai sapi asari Rasulillah, sesuatu yang kada ada di zaman Nabi bid'ah. Kamu nambahi hukum, asalnya 5 jadi 6, aduk lah bid'ah, dikit bid'ah. Nah tuh orang itu nang bid'ah ngarannya. Hukum itu sudah lengkap ditambahi
Kemudian hukum adi, ujar musannif. Artinya hukum adat yaitu menetapkan suatu barang bagi suatu barang atau menafikan suatu barang pada suatu barang dengan lantaran berulang-ulang serta sah bersalahan, dan jika dengan tiada memberi bekas salah satu itu pada yang lainnya, maka terbahagi hukum adi atas 4 perkara yang tersebut di bawah ini. Jadi hukum adat ini hukum kebiasaan yang terjadi. Pertama, pertambatan keadaan suatu barang dengan keadaan suatu barang yang lainnya, seumpama keadaan kenyang dengan keadaan makan. Secara hukum adat, bila kita makan timbul kenyang, itu kebiasaan. Tapi bisa aja juga orang makan banyak tapi kita kenyang-kenyang, bisa juga. Kedua, pertambatan ketiadaan suatu barang dengan ketiadaan suatu barang lainnya, seumpama ketiadaan kenyang dengan ketiadaan makan. Ada makan timbul kada kenyang, nah, bisa juga. Ini hukum adat nih bisa terjadi, bisa kada. Hukum adat nih kena bila berlain pada adat dengannya hari kul adat. Zaman Nabi suah kada makan kada minum selama 7 hari. Nah, lalu kayaknya tuh ulama-ulama nang umat Nabi kena bisa juga tuh memiliki kelebihan yang kayak itu. Nah, dengan kada makan tetapi tetap aja sigar. Nah, berarti hukum adatnya kada berlaku. Umpamanya seperti almarhum Syekh Ki Haji Ad-Dimyati. Si Dim itu kadang makan 40 hari hanya sekali makan. Kita coba tang hari gini sudah bekiau parut ya. Sarina parut. Nah, kalau orang-orang yang hatinya selalu terhubung lawan Allah, itu bisa kan hari kul adat. Ya tadi ada yang seminggu ada makan, ada bapak sih dia ada yang 40 hari ada makan, biasa aja. Tapi ada juga orang melihat kayak Haji Dimyati itu bila makan sekali makan tuh banyak benar, memasak sepanci kena makan sih dia habis 40 hari aja makan belum. Nah itu hari kul adat kita salitar game kira-kira bisa ada habis memasak. Mengenai hari kul adat ini bisa berlaku bisa kada. Ketiga, pertambatan keadaan suatu barang dengan ketiadaan suatu barang, seumpama pertambatan keadaan dingin dengan ketiadaan kain baju adanya. Kada ada salimut timbul dingin. Nah, itu hukum adat jualannya. Dengan lantaran menjepit selalu tangan dingin. Nah, itu hukum adat. Dengan umpamanya dibakar dengan api timbul hangit, itu hukum adat ngarannya. Tetapi ada yang kada hangit seperti Nabi Ibrahim alaihissalam dibakar malah sidin kedinginan, itu ngarannya hari kul adat, kada sesuai dengan adat. Di situ berlaku gawian qudrat iradatnya Allah Subhanahu wa taala. Keempat, pertambatan ketiadaan suatu barang dengan keadaan suatu barang lainnya, seumpama ketiadaan aus dengan ketiadaan air minum juga adanya. Jadi kada minum tapi kada haus, bisa juga terjadi. Nah, jadi hukum adat itu dengan terjadi berulang-ulang tetapi terjadinya tadi kada pasti, bisa terjadi bisa kada. Mungkin kita umumnya bila dihantam orang pakai lading luka, ada orang umumnya yang dihantam pakai lading kada luka, kayak debus umumnya. Kita makan papaci berdarah mungkin untung, tetapi orang-orang yang udah lumping umumnya ada bapak. Nah itu ngarannya hari kul adat itu bisa terjadi bisa kada. Kemudian bermula jika telah diketahui akan arti wajib syar'i dan wajib akli bahwa keduanya berlainan makna, maka apabila dikata wajib atas setiap mukallaf maka maksudnya itulah wajib syar'i. Dan jika dikata wajib bagi Allah Ta'ala atau bagi Rasul maka maksudnya itu wajib akli. Nah, jadi kena jasirin belain hukum syara dan hukum akli tadi. Dan demikian pula jika dikata jaiz bagi Allah Ta'ala atau harus bagi Allah Ta'ala maka maksudnya itu jaiz akli. Dan jika dikata jaiz bagi mukallaf
membuat masalah, maka maksudnya yaitu jaiz syar'i juga adanya. Bilanya wajib pada Allah Ta'ala itu berarti hukum wajib, hukum akli. Tapi bila wajib atas mukallaf, puasa, sembahyang, zakat dan lain sebagainya, berarti itu wajib syar'i. Sama sambatan wajib tapi beda pemahaman. Kemudian bermula yang wajib bagi Tuhan Jalla wa Azza, Allahu a'lam bishawab. Nah, hanya kita memasuki satu persatu sifat Allah Ta'ala supaya kita timbul yakin, supaya mantap keyakinan kita lawan Allah Ta'ala itu. Kiranya yang di situ aja. Kalau ada hilaf dan salah atau kekurangan, ulun minta ampun dan ridha. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabi Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ashabihi al-kiramil Fatihah.